Tead, ma ootasin terve päeva, et sinuga kohtuda. Ja tead, mis veel? Ma avastasin, et mitte kellelgi pole nii ilusaid silmi nagu sinul, Isver. Ja mulle tundub, et sa lähed üha nooremaks. Mida aeg edasi, seda nooremaks ilusamaks sa lähed. Ja üks asi veel. Sinu puhul kehtib ka see, et sa oled ilus, tark ja osav. Teiste puhul on see klišee, aga sinu puhul sa tõesti pead paika. Sellist kvaliteeti inimest on tänapäeval küll ikka väga raske leida. Lausa võimatu. Ja su huumori meel. See on lausa vapustav. Ja sinu riietumistiil. See on absoluutselt kindla peale. Moe viimane sõna. See on fenomenaalne. Kui sa oleksid mees ja sa poleks mina ise, siis ma kohe kindlasti abielluksin sinuga. Sotsiaalministeerium avaldas uued statistilised andmed selle kohta, et üha enam noori otsib enda minapildi parandamiseks tagasi, et interneti kaudu. Jaanuar 2016 avab riik uue rehabilitatsioonikeskuse kõikidele abivajajatele. Sihtgruppideks on noored, kes on avaldanud Facebookis enam kui 10 selfipilti nädalas, kes tunnevad eneses ära narsissistlikke isiku häireid või kellel on lihtsalt kalduvus enese imetlemiseks. Seda projekti Euroopa Liit kahjuks ei rahasta.